arahaṃ paccattaṃ. Yadidaṃ namo buddhāya, paccattaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahaṃ paccattaṃ. Yadidaṃ namo dhammāya, niccaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahaṃ paccattaṃ. Yadidaṃ namo saṅghāya, assaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu, sādhu, bhikkhave, sādhu, bhikkhave, sikhālakkhate cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca ārāme taruvanagahane khette bhummā cādayo, catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametayo hoti cakkavādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā ito dhammato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Samantā anantacakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Yaṃ yaṃ dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Ye buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannattā ca ye buddhā, sabbe vandāmi te ahaṃ. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, sabbe vandāmi te ahaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, sabbe vandāmi te ahaṃ. Ye ca dhātu atītā ca, ye ca dhātu anāgatā, paccuppannā ca ye dhātu, sabbe vandāmi te ahaṃ. Ye ca pādā atītā ca, ye ca pādā anāgatā, paccuppannā ca ye pādā, sabbe vandāmi te ahaṃ. Ye ca bodhiṃ atītā ca, ye ca bodhiṃ anāgatā, paccuppannā ca ye bodhiṃ, sabbe vandāmi te ahaṃ. Ye ca bimbā atītā ca, ye ca bimbā anāgatā, paccuppannā ca ye bimbā, sabbe vandāmi te ahaṃ. Ye ca dantā atītā ca, ye ca dantā anāgatā, paccuppannā ca ye dantā, sabbe vandāmi te ahaṃ. Ye ca cūḷāmaṇi atītā ca, ye ca cūḷāmaṇi anāgatā, paccuppannā ca ye cūḷāmaṇi, sabbe vandāmi te ahaṃ. Ye ca kesā atītā ca, ye ca kesā anāgatā, paccuppannā ca ye kesā, sabbe vandāmi te ahaṃ. Ye ca moli atītā ca, ye ca moli anāgatā, paccuppannā ca ye moli, sabbe vandāmi te ahaṃ. Buddhaṃ paccekabuddhānaṃ, dhammaṃ saṅghañca dhātuyo, bodhicetiyabimbānaṃ, ātūrayyā namāmihaṃ. Attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmadaṃ, paccekāmado bhāvaye. Sukhī bhāvaye niddukkho, ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya. Hitā ca me sukhī hontu, majjhattā ca averino. Imaṃ me kammakkhettaṃ, sadā hontu sukhī sadā. Tato palañcarañcesu, cakkavāḷesu jantuno, samantā cakkavāḷesu, sattānantesu pāṇino. Sukhino puggalā bhūtā, tathāgatāva siyuṃ, tathā itthiphummā ceva, ariyā nariyāpi ca, devā nalā payāgā, tasā disā anussatibhāvanā. Na hi verena verāni, samatittha kudācanaṃ, averena ca samanti, esa dhammo sanantano. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, sadā hontu sukhī averā kāyo jiguccho sakalo dukkhanto, gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jiguccho sakalo dukkhanto, gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jiguccho sakalo dukkhanto, gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ, sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Atītānāgatā buddhā tesaṃ dhammo ca dhātu ca sabbapaccekasambuddhā namāmi sirasā sadā. Sabbe buddhā parinibbānaṃsatane patadhātukaṃ sakalantassa me buddhā ahaṃ vandāmi sabbaso. Mahāgotamasambuddho kusinārayāni buddho dhātuvidhārikaṃ katvā tesu tesu patiṭṭhito uṇhisaṃ caturo tathā aṭṭhāsati ca satta mahāsaṅghinnā ime satta sesambhinnā ca dhātuyo uddhaṃ dakkhiṇatā pañca devaloke patiṭṭhitaṃ etha dakkhiṇatā pañca laṅkādīpe patiṭṭhitaṃ uddhaṃ vāmagatā pañca kandharaṭṭhe patiṭṭhitaṃ etha vāmagatā pañca nāgaloke patiṭṭhitaṃ cattāro te mahādhātu ahaṃ vandāmi sabbadā. Mahantā mukhamaciñca majjhimabhinnatanurabhūtagāthā sappamattā evaṃ vandāmi dhātuyo mahantā suvaṇṇavaṇṇā majjhimā muttikā pabhā khuddakapākhuravaṇṇā evaṃ vandāmi vandāmi dhātuyo mahantā pañcanālī ca majjhimā pañcanālī yo khuddakā sattā nālī ca evaṃ vandāmi dhātuyo eko thūpo rājagahe eko vesāliyaṃ pure eko kapilavatthusmiṃ eko ca āḷapakappake eko ca lāmakammasmiṃ eko ca veṭṭhadīpake eko pavayyakammasmiṃ eko kusinārayake ete sarīradhātu pañcambūdīpe patiṭṭhitā pūjitā nalāṭe viraṃ vandāmi sabbadā. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ catusaccaṃ pakāsesi dhammacakkaṃ pavattayi. Etena saccavajjena sabbe mārā palāyantu. Jayanto bhonto etha dāna sīla nekkhamma paññā viriya khanti saddhā adhiṭṭhāna mettā upekkhā yodhā yāvo kannatha buddhā iti. Itipi so bhagavā temiyo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vataggaṃ ārammaṇaṃ suvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā mahāsannappo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vataggaṃ ārammaṇaṃ suvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā suvaṇṇasayāmo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vataggaṃ ārammaṇaṃ suvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā nemilo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vataggaṃ ārammaṇaṃ suvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā mahosadho nāma bhagavā seṭṭhaṃ vataggaṃ ārammaṇaṃ suvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā purisaddo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vataggaṃ ārammaṇaṃ suvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā candakumāro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vataggaṃ ārammaṇaṃ suvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā nāradato nāma bhagavā seṭṭhaṃ vataggaṃ ārammaṇaṃ suvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā vidhurapaṇḍito nāma bhagavā seṭṭhaṃ vataggaṃ ārammaṇaṃ suvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā vessantaro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vataggaṃ ārammaṇaṃ suvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā Vasiṭṭho nāma bhagavā, seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ suvaṃ sohaṃ buddho bhavissati. Kusalatā dhamme sammāsambuddho, itipi so bhagavā buddho anantādiguṇo, itipi so bhagavā itipi. Yo so bhagavā samatiṃsā pāramiyo pūretvā sabbakilese chhaditvā anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho devā namati devo, sakkā namati sakko, brahmā brahmā lokanātho bhāgyavaṇṇanāti karaṇī ratanāmo so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokavidaṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ sirasā namāmi. Saṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthā devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho anantādiguṇo itipi so bhagavā itipi. Sakkhi nimittaṃ netaṃ nirāpati me sakyaputtre me taṃ netaṃ kaṇṇakotamacikkā pātake me netaṃ tipātake me catuppate me netaṃ netaṃ me mamaṃ āpātako iti mamaṃ iti tipātako mamaṃ catuppado iti mamaṃ iti bahuppato sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato satthānaṃ sammāsambuddhānanti. Khandhaparittaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā vaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Ekaṃ nāma kiṃ sabbe sattā āhāraṭṭhitikā dve nāma kiṃ nāmañca rūpañca tīṇi nāma kiṃ tisso vedanā cattāri nāma kiṃ cattāri ariyasaccāni pañca nāma kiṃ pañcupādānakkhandhā nāma kiṃ sahatacchikāni āyatanāni satta nāma kiṃ satta bojjhaṅgā aṭṭha nāma kiṃ aṭṭhaṅgiko maggo nava nāma kiṃ nava satthavāsatassa nāma kiṃ tasāhaṃ gehasamānāgato arahāti vuccatīti samaṇerappaṇṇā. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ uttariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti kasiṃsākāraṃ. Avijjāpaccayā saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso phassāpaccayā vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā bhavo bhavapaccayā jāti jātipaccayā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya ceva asesa nirāsanirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidev dukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassā kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ avivisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadeva sukhābhāsā gahabhūtaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ janaññaṃ khayamasakāti. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ avivisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadeva sukhābhāsā gahakuṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ janaññaṃ khayamasakāti. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ avivisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadeva sukhābhāsā gahakuṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ janaññaṃ khayamasakāti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu no jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgalaṃ. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Me atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hontu saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattha niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattha sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asāraṃ khayattha sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ. Sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ. Susatthaṃ suniguṇaṃ sunigambhīraṃ ajjhattaṃ abhūtaṃ asattaṃ amaṭṭhaṃ accutaṃ taṇhākhayaṃ nirāgaṃ nibbāpajjaṃ anijjhīvanaṃ abyāpajjaṃ abhayaṃ khemaṃ dhuvaṃ niccaṃ sukhaṃ saraṃ visuddhaṃ dhānaṃ medhaṃ dibbaṃ santaṃ paṇītaṃ padaṃ attamanā ca paramatthaṃ vipassaṃ vinayaṃ ālāyasamukhajjaṃ asokaṃ anupāyāsaṃ nibbānaṃ vatthupaccekaṃ samathaṃ paṭinissaggaṃ nirodhaṃ nibbānanti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo Ariyametteyyo Paccekabuddhānaṃ aggasāvakā jinasāvakā parinibbutiṃ vā atītaṃ vā anāgataṃ vā paccuppannaṃ vā upaputtatheraṃ vā katapuññatā sāminā anumoditabbaṃ sāminā katapuññabayantā sabbaṃ sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo Ariyametteyyo Paccekabuddhānaṃ aggasāvakā jinasāvakā parinibbutiṃ vā atītaṃ vā anāgataṃ vā paccuppannaṃ vā upaputtatheraṃ vā katapuññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā katapuññaṃ mayantā sabbaṃ sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo Ariyametteyyo Paccekabuddhānaṃ aggasāvakā jinasāvakā parinibbutiṃ vā atītaṃ vā anāgataṃ vā paccuppannaṃ vā upaputtatheraṃ vā katapuññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā katapuññaṃ mayantā sabbaṃ sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi bhante. Sādhu namo munirājadesitaṃ namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ namāmi kammaṭṭhānaṃ dīghamupāyaṃ namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyamakkhuṭṭhesakaṃ ācariyo no maṃ bhante asakamā yathābāle yathāmūḷhe yathākusale. Evamayaṃ buddhadhammasaṅghakammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānadāyakācariyasaṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhatiratanāpañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu ñātiṃ saṃvarissāma na punevaṃ karissāma. Nibbānapaccayo hontu no niccaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Kammacitto kammacittaṃ kammacitti kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ pañcamaṃ akusalaṃ avarittaṃ lobhacittaṃ dosacittaṃ mohacittaṃ mānacittaṃ diṭṭhicittaṃ ahirikacittaṃ anottappacittaṃ. Sabbapāpaṃ อันว่าบาปทั้งหลาย sabbaveraṃ อันว่าเวรทั้งหลาย sabbakammaṃ อันว่ากรรมทั้งหลาย sabbadosaṃ อันว่าโทษทั้งหลาย sabbarogā อันว่าพยาธิโรคาทั้งหลาย สัพพะภะยา ว่าเพศพยาทั้งหลาย สัพพะอันตะรายา อันตรายทั้งหลาย วินาส จงวินาศกับภัย พยาธิศัตรู อย่าได้เสสะโรคเถิด สัตตาโสตถี ภะวันตุ โน ขอความสุขะสวัสดี จงจะมีแก่ผู้ข้าทั้งหลาย กาละทุกเมื่อเถิด สีวาลี จะ มหาเถโร เทวานะระปูจิโต มหาลาโภ มหาลาภัง ภะวันตุ เม ขอโชคลาภ ลาภสักการะนั้นใหญ่ จงบังเกิดแก่ผู้ข้าทั้งหลาย ได้กำจูศาสนาพระพุทธเจ้าตลอด เข้าสู่พระนิพพานเถิด โอกาสะ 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 กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม สามกรรม ทุจริต เคิงเคิง ล้างหลัง เมาจำ เมาเจ็บ อาเปียนเจ็บ นิ้วเชื่อในอาจุบุญ บาปเปรต บาปอกุศล เอาไว้ยังในตามที่ พลายตนะ กายตนะ สังขายตนะ คติยตนะ เกี่ยวเนื่องสามเพิ่มเจอในธรรมะยังโหวังโหกลมต่อผู้จอกันต่อผู้การหวั่นไหวใน จนถึงปฐมะ ทุติยะ ตติยะ กองหนึ่ง สอง กองสาม เท่าผู้ก็ยกมือคือต่างกันฟังสีเสวุนเสนะโม ยศฉันโตไวจิงาออนังกาตังวิธีใน ไอไลลอนุนปุนเสอาเปสิเปิงกับซ้ำเปิง มินกับเปเปิง กิโลมาเปิง วิปาติตะละสิเปิง เป็นสนะตะละเปิง เจอในเจเล หังเจียวหุมไล สันตะละ มัคคะละ ปุคคะละ นิพพานตะละ แม่นเสกำที่เท่า สาธุ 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 Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi bhante. Sukhaṃ balaṃ mahālābhaṃ bhavantu te. ก็ขั้นตอน นำมาขวด Okāsa, okāsa, okāsa จังในเฮาข้า สัพพะข้า ตังสิ้นตังหลวง ได้อ่อนกันมากับลูก เข้าซ้อมต่อข้าวใส นั่งกับนั่งเอง ออกจากอาหารา ตังยำตังกิน หมอกไม้ไฟเต็น ตังสิ่งใน ย้อนกับลูก ตานถึงกาติ พระต่อเจ้า ตระต่อเจ้า สังฆะต่อเจ้า เจดีย์ต่อ ธาตุต่อ มวยต่อ ตานต่อ ยุคทุต่อ ยุควะต่อ พระเป็นเจ้า มันสุแสนฟ้า ปัจเจกพุทธา มันสุแสนฟ้า อรหันตเจ้า มันสุแสนฟ้า มหาศิวลีตาเถรเจ้า มหาอุปคุตตาเถรเจ้า สีป้าตายอ่ำเนา สีป้าเฒ่าอ่ำตาย เอาข้าตังหลาย ย้อนกับลูกตานถึงเจตองาแสง ในเมืองตาวาติงสา เจตองาแสง ในเมืองลังกาสิโพ เจตองาแสง ในเมืองจันทรัตถา เขตตังถ้อย เจตองาแสง ในเมืองเชียงแสน เจตองาแสง ในเมืองนาคา เฮาเจ้าข้า ย้อนบูชาสิ่งเส อรหันติเต อมตะนิพพานะ ติกะเต สิกำติกาโน สาธุ สาธุ สา Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya, namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya, namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante aniccā vipassanā, dukkhā vipassanā, anattā vipassanā kammaṭṭhānaṃ yācāmi, adhiṭṭhāmi, adhiṭṭhāmi, adhiṭṭhāmi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi, dhammaṃ pūjemi, saṅghaṃ pūjemi, mātāpitāguṇaṃ pūjemi, ācariyaguṇaṃ pūjemi. Sanā, dukkhā vipassanā, anattā vipassanā kammaṭṭhānaṃ paṭikkhippāmi, paṭikkhippāmi, paṭikkhippāmi. Imaṃ hontu no niccaṃ. Imaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Imaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sabbe indā sabbe brahmā sabbe yamarājā sabbe catulokapālā rājā sabbe dharaṇī jibhūtā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu. Iminā dhammasacayena imasmiṃ buddhasāsane nibbānaṃ pāpuṇeyyāmi ārogyena upasamā sace nibbānaṃ abhikkāseyya paññā vasmiṃ visāraso saṅgarento tisaṃsāre kure uttamaṃ ahaṃ yathā ariyaṃ etarahi santi anāgate ahampi sāsane jāto pabbajjiṃ jinasantike paññāva iddhisampanno pakkhāto eva candimā thārāya piṭakattha ye sāsane saniyanike ti. Manopubbaṅgamā dhammā manoseṭṭhā manomayā manasā cippasanne passati vā karoti vā dhātūnaṃ sukhamanne sayāvā anupāyinī ārogyā paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ nibbānassa paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Kusumīti nayaniyaminaṃ ได้สร้างสามีมาหลายแสนกัปปะ ทั้งสิ่งทั้งโลกใน เต็มที่เต็มทาง เต็มสัตว์เต็มคน นิยะจักรวาล ในจักรวาล อนันตจักรวาล ทั้งสิ้นจบจบ สาธุ อนุโมทนา ได้รับกุศลผลดี เพ็งกันสิ่ง เสกกันติขาเนาะ สาธุ 35 bhūmiṃ sattā ne cakkavāḷe anantacakkavāḷe sabbītiyo ໂຮມຊົມ ສາທຸອະນຸໂມທະນາ ໄດ້ຮັບກຸສົນຜົນດີ ເປັນກັນສິ່ງທີ່ ສິກຂາ ສິກຂາໂນ ສາທຸ ສາທຸ ມີທີ່ໃນ Idaṃ dīnaṃ ໄດ້ສ້າງບາລະມີມາຫຼາຍແສນກຳພາ ທັງສິ່ງທັງລູກໄມ້ ເຊັ່ນຜີເຊັ່ນສາງ ເຊັ່ນສັດເຊັ່ນຄົນ ນິຣະຍາສັດຕະວາ ໃນຈັກກະວາເລ ອະນັນຕະຈັກກະວາເລ ທັງສິ່ງ ໂຮມຊົມ ສາທຸອະນຸໂມທະນາ ໄດ້ຮັບກຸສົນຜົນດີ ເປັນກັນສິ່ງທີ່ ສິກຂາ ສິກຂາໂນ ສາທຸ ສີລາແມ່ ພາວະນາແມ່ ເຮົາຈະ ສິ່ງທັງຫຼວງ ຢ່າຕົກຕົກຫາຍ ຜີຫ້າມໄລ່ ຄົນຫ້າມໄລ່ ສັດຕະວາຫ້າມໄລ່ ຍ້ອນຝາກຝັງໄວ້ໃນຫົວໃຈ ກໍເທົ່າທີ່ເຮົາສຶກສາ ອະມະຕະນິບພານະ ທີ່ຊັດເຈນ ສິກຂາ ສິກຂາໂນ.